Gwede leroso tsiku lina lomwe Ambuye watipatsa. Tikuthokozeni kuti muli pamenepo kuonera program imeneyi ya Gwede. Ine dzina langa ndi Steve Kondobanda. Ndiliso ndi Nyamata oziwa kuzukuta Mr. Chawezi Banda. Landireni amene akutionera. Tithokoze kwambiri Steve. Gwede wabweranso lero lachinayi. Tithokoze oneratu amayikonda gwede amatilimbikitsa amatipasa chifukwa choti tidzikerankhira kufufuza nkhani komanso kuzizukuta nkhani. Fati madziwa zoti tikamazikamba anthu amakhala lichero kuti amvetsere komanso athe kuona kuti kodi zinthu mdziko mwathu muno zikuyenda motani. Talandira program yathu ya lero. Yayi mukutionera pa DSTV, pa GoTV, pa Kiriye, pa Zuku, pa Azam, pa Starsat, pa Facebook komanso pa mibawa apo kwina kulikonse kumene muli kandi ku Cuba kandi ku New Zealand takuthokozani chifukwa cha chisankho chimenechi. Nkhani yathu yoyamba amene amayimira chipani cha UTM ngati MP ku Kalonga Central Frank Mwenefumbo akukana kuvomereza zotsatirazi ngati mene akukanira Donald Trump ku America. Agonjetsedwa ndi amwalwanda kunali anthakomwa kumene kwa anthakomwa avomereza nyanthakoma awa anapereka zifukwa zawo zimafananiza Donald Trump choncho nde mwapereka isazo ya Donald Trump wabasebe muni balamulisa Mr. Donald J. Trump si munthu wamasewera nditu akuti sakuvomera ndi amapitiriza kumalembabe pa Twitter kuti we will win. Ndeno yes akuti we will win. Yeti kwa kuchama kisa chito chiwa chokuti project. The moment achita project a electoral commission yawo kandi mati pa billboard yawo kandi chi dashboard akakuchita project kuti state yakuti yapita kwa Joe Biden yakuti yapita kwa kuti I don't think is what we will win is also zingateke koma ndithu taona mistakes ambiri amene amasakasaka pali tsiku lino manduza Chawezi Steve kuti Chawezi pali nkhani yoti zafotokoze pang'ono kuti kodi nkhani ya ma electoral colleges aku America zimaenda motani tizakamba siku lina koma lero mukamba tikufananiza nkhani ndi Mwenefumbo ndi Trump ezikufanana chama siku anamati Mwenefumbo ndi Donald Trump same WhatsApp page. Chabu ndendolera kuti Mr. Donald J. Trump nditu aunena kuti pali ma states ena kuti kunali multiple voting. Ngati pali state moza maiti Georgia adawina bambo Joe Biden akuti awerengaso physically akuti kukhala ngati kudali nditu multiple voting komanso kumene amaberaso akuti osidanga mavota so through mail abantu amaposita ndi akuti kukhala ngati sizinaende bwino ndi nditu amene wa electoral commission yakumeneko akuti awerengaso chifukwa choti akuti sakusiyana kwambiri ndi atafuna aone kuti kodi margin ibwera choncho chifukwa chani aone kuti zinthu ziyenda motani kubwera nkhani yathu yakuno kumudzi komwe meki yakuno yes sidalengeze sidatsimikize akuti alengeza lachinayi kodi alufandika adakali komekibe adatuluka thukuta kukotachi adakaliko ngati chief chief elections officer Babo Sam Alfandika alikonko ndithu ku electoral commission yakuno moli chisankho chiso ayendesa nawonso alikali momwe chabwino tibwere Mwenefumbo. Yes, tiyambe nkhani ya bambo Mwenefumbo kungwakumbutsa anthu in 30 seconds ku Kalonga Central constituency, one of the hottest constituencies ever happened in this country. Imene amaiti KCC Kalonga Central constituency Bengazi ili ndi nickname Bengazi mwaichula bwino constituency imene isiyachi bwana kukoza kwa kuti zisankho zimachitika dziko lonse la Malawi koma kumene kumakhala moto ukali wa zisankho umakhala kumene ku Bengazi ndi constituency yoti kawiri pakati pataona amasinthana amwalwanda Mwenefumbo amwalwanda Mwenefumbo makambapo za mainthakoma kuti anali nawo mu katimu zaoneka kuti sizinaende and for this she has come very behind and far from the first position. I think she has already considered defeat ndi alipatali ndithu koma tikakamba za bambo Mwenefumbo akudanda ola nkhani ndithu zingapo zokhudza chisankho complete yoyamba imene achita lodge ndi electoral commission ikukamba nkhani yokhudza lamulo lokuti yemwe angapikitsane nawo ngati MP akuyenera kukhala kuti munthu yo ndotani ndi achita court provision ina mu Parliamentary and Presidential Elections Act PPE
Parliamentary and Presidential Elections, PPEA. Yes, I'm correct. Achidakoti nditu provision ina mene. Kunena kuti munthu amene adza kukhale wofuna kupikisana nawo pa mpando wawo MP adzayenera kukhala yemwe adalembetsa komanso akavote nawo. Inu ngati mufuna kupikisana nawo pa mpando wa president wawo MP wawo council, choyambira chimene muyenera kukhala nacho chiphaso cha nzika. Mukakhala cha nzika mupite mukalembetse, mukakalembetsa then mukhoza kupereka ma nominations papers anu ku electoral commission ngati eligibility criteria which has to be satisfied for you to be considered an eligible candidate for that particular constituency. Ndeno bambo mwene fumbo akuti this is a technicality which Mr. Malwanda, who is said to have won this election, sada kwanilitse. Chifukwa chokuti akutero iwo Malwanda mukata imene alembera ameki akuti Malwanda atapita kuti akavote akuti anabwenza. Iwo, I don't think if this is true, we will establish the truth, koma nkhani ndiyo kuti Malwanda sada voted now ku constituency imene. Chifukwa chokuti sada lembese ku Karonga Central constituency. Ndeno Mr. Mwenefumbo anena kuti argument yawo ndiyo kuti ziteka banji munthu amene sada lembese mu constituency imene akupikisana nawo kuti akavote kuti kuti aime nawo ngati candidate wa constituency imeneyo ziteka banji ndi achita court section ina provision ya Parliamentary and Presidential Elections Act anena kuti provision imene imanena mwachidwe imanena kuti anyone who wants to vie for a position or to be a candidate shall be a registered voter, shall be a registered voter in a constituency. I underline the article A. Akuti shall be a registered voter in a constituency, but not in the constituency. Nengani yavuta bati ndibamesi wono amalamulo akuzukuta nkhanizi. Izizi nimawerenga ndikukonzekera kwede wale. Ndizeyo. Ndizosiyana kwambiri. Akuti shall be a registered voter in a constituency. Koma ikanakhala kuti anenaso kuti shall be a registered voter in the constituency. There's a difference. Because when you say in a constituency, it can be in Machinjiri, in Irumpi, in Isanje. Come at the moment you say anyone who wants to vie for a parliamentary seat shall be a registered voter in the constituency he or she wants to vie for. So there's a difference in terms of crafting of this particular provision. Ndeno kuti mumvesera chimwene ndikukonzekera izizi ndi maganiza zinthu zina ndikawerenga siku lina mbuyo ndikawerenga pankhani ya malamulo ite sina chile za malamulo koma chifukwa cha ntchito yathu Steve ndi makhala forced kuti ndiziwerenga outside my scholarship kuti ndizidziwa ndikamafotokoza pano pankhani anthu azimvesesa azikhulupirira tsiku lina ndikawerenga nkhani yokhuza za malamulo nde when it comes ku malamulo kuli mabuku ena amene mmawerenga komanso ma some literatures nde ndikaona ndithu nkhani ina yokhuza amati trial by jury nde ndikazayang'ana pali china yake timati the Magna Carta. Then there's ina timayenera kuti imene timachula kuti saiwale timachula kuti habeas corpus ndeba liyotsiriza imene timachula kuti the English common law ndimene nikawerenga zimene zizi zinthu 5 izizi napeza sentence ina imene analemba kuti laws must be drawn narrowly to facilitate prohibition of offenses against which they are drawn. Chichiwa chake chiona kuti ndibwera nkhani ya ndi the ndifuna nene kuti mabuku amene ananena kuti mukamalemba malamulo muzialemba munjira yophweka kuti anthu amvetsetse kuti apewe milandu imene malamulowa alembedwera. That's what that sentence says. Laws must be drawn narrowly to facilitate prohibition of offenses against which they are drawn. Now what I'm saying is uzaona malamulo amalemba mosamveka bwino. They are vague. They need someone to interpret. There is a constitutional court. Uzava kuti ku court akati tambasulire malamulo. What about this provision? Yote mukamachita draft or craft malamulo muzalemba mophweka kuti anthu azamvetsetse. So nkhani iyi ya ndi the ndimene nkhani yavuta. Koma maganizo anga there is no ambiguity here. Amwene fumbo angosankha kuti akhale confused okha
kuti aone ngati kuti zinthu sizinaende bwino. Koma when you say kuti shall be a registered member, a registered voter in a constituency, it can be any other constituency. Sikuti ninghani yokuti akwenera kaya olembesa kukalonga senta. As long as analembetsa ndi amalaele. Kodi paja adakhapo afodi? Yes. Adapita po ku DPP? Yes. Adabwererapo ku afodi? Kena kwalaka imasonda atupere muzi ngati running mate. Kwalo nkulowera ku UTM. So, okay. Chimene anthu ena amazukuta chona kuti tingoibweresa DPP pang'ono mufasiri kachoke bro TV yonse. Sizingatheke. Ndipanena kuti ukatiwonesetse contest iyi inali pakati pa MCP ndi UTM. DPP has been reduced and relegated to a spectator. Kodi kunalibeko? Imagine the whole of DPP yangochoka mboma masiku omwewa. Miezi itatu yokha. Kunalibe candidate. Adaliko amapeza kwina 0. Yeah, tinene kuti for the whole constituency yonse yakalonga central. Overall, what DPP wapeza ma vote 99. So what I'm saying is, what DPP wapeza ma vote 99. Amwene fungu wapeza 6,070 chakuti. Pamene amalwanda wapeza 6,700 chakuti. Awina ndi difference about their 700 chakuti margin yake. Koma what I'm saying is, imagine DPP yoti yangochoka umene mboma. Inali system, inali ndichina chili chose, yangopeza mavoti 99, kukhala yonga kuti ongoonera chabe. So you can see kuti sometimes zinthu zimatsa kuti sizinaende bwino. Koma chachikulu nchokuti bambo mwene fumbo, apart from kupereka dandaulo limene lokuti our salary eligible kuti aime nawo achulaso nkhanina akuti kunali violence, akuti MCP amaopseza, akuti MCP amagula mavoti, komanso amapereka ndalama akuti tsiku lovota ndi okhaokha tonse akutengerana ndi ku electoral commission. Koma ndithu asangwani mafuliro adanena apo akuti iwo kukamati chisankho chikuchitika amasiya apo kumene kuja ma logbooks. Ma logbooks ntchito yawo ndiyo kuti aliyense amene azizodandaula azilemba madandaulo. Ndi akuti koma at present akakafufuza ma logbooks awomo ma complaints awawa mulibemo. Ndiye timva nkhani kuti electoral commission aizukuta motani, athandiza motani bambo mwene fumbo. Koma nkhani ndiyo kuti Marwanda MCP ndi amene atsogola. Tikudikira ameki kuti apereke ma official results. Felix Jumbe omwe adali mkulu wa Adimaki, kampani omwe idalowa pansi kopsa mdziko muno. Adimakitu idali ndi zinthu. Timazowa kuti kunja kuno kuladima. Yes. Idali nkhokwe, idali kudya kwa Malawi. Koma pano ndi kampani yomvetsa chisoni, mkulu wake adala Felix Jumbe. Ndi azinzawo atatu akuti ayimitsa ntchito. Inde, ali director of finance, ndi kuso wina. Akuti akukana. Yes. Tisaiwale ine ndinalemba pa pena pacho nena kuti zimene zachitika kumane kuzicha unauva mwambi pachiwa amati wapadzala adaululitsa wapatsindwi. Iyayi wapatsindwi adaululitsa wapatsala. Kodi analulitsa zachindoti uyuyu wapatsindwi adathawira padzala. Ndi adakaululitsa paliso ena. So mwambi uwu ndidautola ndipo very relevant at this particular time. Chimene chachitika chokuti kumane zinthu sizinaende bwino. Ndezi kuoneka ngati kuti anthu akwiya nazo. Ndi aona kuti timakhadi kunena pano. Timakhadi ukamba zinthu sizikuyenda bwino. Ndi uyu wapadzalayo. Wapatsindwi waululitsa wapadzala. Awa Adimaki adali pay. Akuota body adali pay. Akunokima adali pay. Asumbuleta adali pay. Kwina kuti adali pay. So aululitsana ndipo zinthu zamba kugwedera. Now bambo Alexander Kusamba Dzonzi amene ali board chairperson wa Admark analemba chikalata chosainidwa plus letterhead ya Admark pompo kumanena kuti apitisa ku suspension bambo Felix Jumbe ngati acting chief executive officer wa Admark, komanso director of finance ndi munthu wina, anthu atatu senior officials Admark kuti ndithu akutafuna achite investigate zinthu ziwiri zitatu. Atafunsa bambo Jumbe kuti mwayilandira suspension imene iyi, bambo Jumbe akuti this is senseless. Akuti it doesn't make sense. Chifukwa chimene chikuperekedwa zifukwa zimene zikuperekedwa nzosamveka. Pa Chingereza amati flimsy reasons. Ndizimene ndithu ayankhula bambo Felix Jumbe ngati munthu amene wapitisidwa ku suspension. Akuti zifukwazi nzosamveka. Koma this is very clear.
nkhani zinzokuti boma lifuna kukonza zinthu lione kuti kodi zinthu ziyamba kwenda matraders ito akudandaula kuti munthawi ya Jumbe sakula sadandire ndalama zawo anthu anakufundisa chimanga in fact kumachiratu kwa Zemba akabwera matraders zona Steve zinthu zambiri sizimayenda bwino ndingotengerapo mwayi in a matter of a minute ndinene chinthu chimodzi ndidachezapo mbuyo mu ndi anthu ambiri mina maka akunziwa mkulu ameneyo let Professor Thandika Mkandawire adamwalira mkulu ameneyo one of the greatest human beings ever given to earth by Malawi anthu kumalawi kuno mina sitinagwiritse ntchito koma fufuzani muzaona kuti kodi ndikamati Professor Thandika Mkandawire ndi ndani. He was an economist amagwira ntchito ku London School of Economics. Ndachezapo naye anandiuza kuti do you know what ADMAC meant ku dziko kunoko akuti ADMAC was the greatest lobbyist of rural infrastructure. How? Akuti ADMAC 49 footprint imapezeka kwina kulikonse ndino anthu ogwira ntchito ku ADMAC ndi amene amakanena kuboma kuti chipatalatu kuno sichikuyenda ma deep tanks sakuyenda misewu sili bwino chifukwa kuti anthu aja amakhala ku midzi konkuja amafuna ma social amenities ADMAC yopeze kulikonse ndino they were lobbying for other infrastructure nthawi imeneyo zinthu zikuyenda bwino. That is why mbuyomu zinthu zinkayenda bwino. Ndangonenapo for a minute koma nkhani imeneyi ndi yayikulu tizayika masiku ndifake ivi akamuzo angwazi adaipasa 1 SEC ADMAC very important. Timwe madzi lero na plant water board amada akatenga madzi kumulanje kudziwera nkhalamba koma madzi amathera pa nguludi ati samafika kuntunda kuno ati kama pampo awo ndotani ka plan yake inali yotani koma ni nkhani ya tsiku lina tizacheza tionane ikatha break iyi. Ngati mukutsegula kumene kanema yanu mukonerayi ndi gwede kuli mpungwepungwe ya kugwebana kumene kuku anthu ogwira ntchito ku National Oil Company of Malawi NOCMA omwe mkulu wake posachedwa pompo adagwizinga zingwe pache babo gift tula ndeyo amene adali achiwiri adayika kukhala acting CEO Mai Helen Buluma mastafu kumeneku sakuafuna mokuti alembera bodi yatsopano kalata tikumvoti muli zifukwa zambiri kodi chomwe sakuafunira ma Helen Buluma noncha kodi ajana imaso anamino DPP nthawi nache akuti ndithu anali operative she was a non-operative of DPP adali munthu oita kuzionesera samabisaso zithunzi zilipo umboni ulipo angakhale so ku convention I think adabikisana nawo amafuna udindo wa director of I think international affairs kuchipani cha DPP ngati sakulakwitsa so tikozonena kuti nkhani ikuyambira poina kuti mene mai amene wadapezekera ku NOCMA adapita umene ku pa position yaikulu kwambiri nthawi ya DPP ndiye chimene anthu akudandaula chokuti maiwa akuti samakhala bwino ndi anthu interrelationships in the workplace akuti salankhula bwino anthu amangokalipa akuti amazitenga kuti amadziwa zonse iwowa. Sometimes she doesn't even take time to give chance to the juniors or those that happen to be her subordinates at this particular acting position as acting chief executive officer wa NOCMA akuti yo sapereka olokhutu kuti anthu amvereko ndino my employees alemba chikalata strongly worded very poignant emotions are there anthu ayitonera kuti amaya wawa amapangisa environment ukhala polluted I don't know Zingerezi means and the environment is polluted what she does this is very repugnant Zingerezi zikulu kwambiri zofuna uzizikuta kuti kodi autandauza chani koma chimene chakula nchokuti kalata yako alembera bambo zanga chikhosi amene ali secretary to the president and cabinet SPC tisaywale azanga chikhosiwa adauzidwa kale ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera kuti pali nkhani ya ku NOCMA kumene so iwowa I think ali board chairperson kuwauza kuti tayikonzani nkhani imeneyi muthane nayo mwachangu ndino anthu akata amene I think ayilemba pa 5 November ayilemba kwa alembera SPC komaso kwachita kope ma board members ena ndi ena a NOCMA kuti ifeyo pasodandaula zathu izizi pamene tafika apa unamvapo Chingerezi china chimene mabanja amathera
ku court amene akuti the differences are irreconcilable. Akuti taesera sizingathekeso. Ndeno awa anoke mama staff akunomba afika pogwisa ntchito chiwa chimenecho sana chigwisa ntchito in this sense koma nenda ngokumbukira onera kuti ku court kuli mawu ena amene iwe ndine ngatili babanja I'm assuming ine ndo wakazi olo iwe ndo wakazi ine ndo amuna olo banja amalengana pelo court amakanena kuti apa tikufuna divorce ndi a court amafusa mwayesera kwambira ana ndi amati eya koma zikuoneka kuti kusiyana kwathu sitingamvaneso chotsatira kapena pempho lathu ndilokuti mungotilekanitsa ndiyeno anoke mama staff afika pona kuti ifeyo we have done everything kupanga ichi sizimatheka. All we want is this woman, this acting chief executive officer has got to move out of NOCMA. If that doesn't happen, we are telling you that by the 30th of November we are going to down tools and disable all operations of NOCMA. Ndeti kuizwakali NOCMA ndimewa panga deal matters to do with fuel. Fuel is a strategic import. We need it for manufacturing in the industries. We need it for the running of vehicles in the country. We need it for the hospitals. We cannot afford to have a disabled NOCMA in terms of operations. Ndiye nkhani ndiyo kuti bwana SPC azanga chikosi akwenera achitepo kanthu papempho limene aku NOCMA akunena koma tizimva kuti nkhani zache zikuyenda motani tiona kuti zinthu ziyenda motani koma ningobwereza makosana aonera kuti their differences ndi mayi buluma are irreconcilable sizingathekeso simunganeneso nena kuti atengawa ine ndikumbuke Steve ndikumbutse awa ndikadeti yes mwatinda kadeti amaiwa inu ndizawapanga message zako kadeti amachita kuzoonetsera pali zithunzi izo amachita kunena kuti avala makaka DBB exactly ndifuna nene unena kuti ndingophera mphongo pa zimene anena makosana aku NOCMA kunena kuti kukhanga kusiyana kwakukulu ndawerengapo pena communication adena kuti bringing two conflicting sides to a dialoguing table does not always guarantee positive outcome. Sometimes it can convince you that your differences are real and cannot be resolved. Akuti kubweretsa awa ndi awa kuti chifoti akuyambana sakumvana kuti akambirane not always kuti ndekuti anthu amvana akuti nthawi zina this meeting can only work kukuuzani kuti khanga ndidi kusiyana kwa inu ndine ndikweni ndipo silingagwirizana. That is in communication. Proven statistics. Now, what I'm saying is in zone. Chachikulu nchokuti should NOCMA suffer just because of one person? No. It is not worth it. Decisively, this matter has got to be resolved within this particular space of time as provided for by these particular people from NOCMA. Kampani ya Zanthilira dziko muno ya FICID nthawi inaso idali chikho chotchedwa kuti FICID Challenge Cup. Yes. Kumeneku zikumveka kuti akuluakulu ake ena anayi akuti amangidwa. Kodi amangidwa pa zifukwa ziti? FICID, Foundation for Irrigation and Sustainable Development. Company mene is wholly owned by Malawians. One of the directors, Ngumuziwa Frank Melechanya, unfortunately he's part of the 4 who have been arrested. Akuti kukanga kuti pali project ina atikodi ziti ya African Development Bank ngadisa kulakwitsa iwo pachapanga za madzi amapanga za irrigation anima projects osiyana ndi akuti ana ndi project ina mbuyo ikuoneka kuti akuti amalandira there were multiple payments akuti kulandira for the same project or for the same activity they had done o ntchito imene achitayo yapesa kuti malipiridwa kangapo ndekuti kwanali court ku commercial court uku FICID uku government of Malawi kukamba nkhani imeneyi ndezikuoneka kuti ma directors amenewa ndamene fiscal police imene mangana nkhani yokuza ndalama awamanga bambo kadadzera atsimikiza nkhani ngati mneneri wa polisi kuno ku Malawi kunena kuti zoonadi achulaso anthu omayina awo akuti amangidwa zifukwa zake sadafotokoze bwinobwino koma mphekesera zikungotipeza unena kuti zikuoneka kuti makosana amene wa FICID akuti akukayikiridwa kuti mina make adachita ngati mati fraud ngati kuzimba itsa ndalama kuchita ngati kakatangale pang'ono komanso amachita defrauding the government of Malawi kulibera boma
through receiving of multiple payments for one project or two projects. Nkhani zache tizimva bwino kuti kodi zaenda motani. Ichi chinthu chimodzi chimene chikungonesa kuti ngati zili zoona kuti even the private sector is involved in defrauding government. This is very unfortunate. Timayembekeza kuti namake kubaku kungokhala kwa anthu enawo amboma okha komanso ngati private sector ifazozipanga zimenezi zosakhala bwino. Ndiye ubwino wake CPA, the Corrupt Practices Act, casts its net wider and it even governs the private sector. Sikuti lamulo Corruption Practices Act limangoyang'ana anthu ogwira ntchito mboma okha ayi limapitanso as far as private sector. Ndiye kuti nkhani iso ACP akuyenera kuti aone kuti kodi nkhani ikuyenda ndithu motani.